بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حبايبي طلبة وطالبات جريد 3، النهاردة ان شاء الله هنبدأ في تشابتر 2. هو تشابتر 2 وتشابتر 3 كلهم بيتكلموا على fractions. خلونا نبدأ بتشابتر 2 lesson 71. اول حاجة سهل جدا، بيقولي ازاي اعرف equal parts و unequal parts. يعني انا دلوقتي لو عملت بصيت على الشكل ده كده، هنا انا عندي one whole صح؟ تمام، انا هعمله divide in two equal parts. دلوقتي انا عملت divide، قسمته ل two equal parts. تمام يا teacher. each one كل واحد ايه half، يبقى انا دلوقتي عندي two halves. طيب الترينجل ده انا عملت له ايه؟ قسمته I divided into three equal parts. انا قسمته ل three equal parts. خلاص، كل واحدة فيهم كنا بنسميها third، اللي كانت اسمها 1 over 3 third، كنا بنقول عليها ايه؟ 1 over 3 third. تمام. طيب السكوير ده انا قسمته هنا ل 4 equal parts، متقسم لايه؟ 4 equal parts. طيب each part كل حته منها كنا بنسميها ايه؟ fourth او quarter، اللي هي 1 over 4. طيب كل الكلام ده بيوريني الحاجات، بيقول لي ان كل الاشكال دي انا قسمتها ل equal parts. بعد كده تعالوا نشوف مع بعض الكويستشن ده. بيسالني هنا وبيقول لي ايه؟ بيقول لي يا teacher write the number of parts circle equal or unequal part. تعالوا نشوف مع بعض هنا ده rectangle وهو مقسمه لكام equal parts يا teacher؟ تعالوا نعدهم مع بعض 1 2 3 4. انا عندي 4 ايه يا teacher؟ equal parts. تمام. طيب نشوف ده بيقول لي ايه. بيقول لي انا عندي السيركل دي يا teacher متقسمه لكام بارت يا teacher؟ 1 2 3 4. طيب 4 equal ولا unequal؟ لا، عندي equal parts يا teacher. تعالوا نشوف مع بعض الريكتانجل ده 1 2 3 4 5 6 7 8 متقسم ل 8 equal ولا unequal؟ لا equal parts يا teacher، كلهم قد بعض بالظبط. طيب تعالوا نشوف مع بعض هنا معايا الريكتانجل ده هو متقسم لكام بارت؟ 1 2 3. طيب 1 2 3 equal ولا unequal؟ لا 3 unequal parts يا teacher. اوكي. طيب التريانجل ده متقسم لكام بارت؟ 2. طيب equal ولا unequal؟ equal parts يا teacher. طيب هنا التريانجل ده I divide this triangle in how many parts here؟ 1 2 3. 3 يا teacher. equal parts ولا unequal parts؟ unequal parts يا teacher. تمام. يبقى الليسن بتاع 71 بيتكلم ان انا لو عندي شيب ازاي الشيب ده يكون متقسم ل equal parts او unequal parts. اوكي. طيب احنا خدنا اصلا قبل كده يعني ايه fraction اصلا. عندي دلوقتي الشكل ده انا عملت له divide، انا قسمته كده يا teacher ل 2 equal parts. طيب هو عامل coloring لكام part؟ 1 part. يبقى color parts up بحطها فوق، all parts down كل البارتس كام؟ 2. يبقى 1 over 2. تاني يا teacher، انا عندي الشكل دلوقتي، انا الشكل ده عملت له divide، قسمته لكام بارت يا teacher؟ 1 2. خلاص. طيب كنا بنكتب الفراكشن ازاي؟ كنا بنقول الcolored parts او shaded parts بحطها up. colored parts up. how many colored parts here؟ just one يا teacher. تمام. طيب how many all parts؟ البارتس كلها كام؟ 1 2. يبقى بكتب تحت كده 2. كنا بنقراه ازاي؟ 1 over 2 كنا بنسميه half. والنمبر اللي فوق ده بنسميه numerator، والنمبر اللي داون ده بنسميه denominator. يبقى التوب numerator، النمبر داون or bottom بنسميه ايه؟ بنسميه denominator. اوكي. يبقى انا عندي الفراكشن numerator up denominator down. تمام. write the fraction for the colored part of each shape. هنا يا teacher أنا عايزة أشوف ال colored part. how many colored part؟ 1. وبعدين الدينومينيتور أكتبه إيه؟ all parts. أنا قلت ال colored parts up all parts down. how many all parts here؟ 2 يا teacher. يبقى الدينومينيتور أكتب فيه 2. تمام. هنا يا teacher how many colored part؟ just 1. how many all parts؟ count with me 1 2 3 4. يبقى 1 over 4 quarter or fourth. okay here teacher
Let's count together how many colored parts. Just one colored part. How many all parts? 1, 2, 3. So I will write 1 over 3. 1 over 3 third. 1 over 3 third. Another one here. How many colored parts? Just one, teacher. How many all parts? 1, 2, 3, 4. So I will write 1 over 4 quarter or fourth. Another one here. How many colored parts, teacher? Just one. How many all parts? 3. 1 over 3 third. Here I have. How many colored parts? Just one. How many all parts? 2. 1 over 2 half. Okay? Lesson 74 بيتكلم على ايه؟ Comparing unit fraction. Unit fraction. We said unit fraction يا teacher numerator equal 1. Okay? So teacher put greater or smaller or equal here. Here I have 1 over 5 and 1 over 3. The same numerator ya teacher. So it's a crazy fraction. So the small denominator will be the greatest fraction. So 1 over 3 is greater than 1 over 5. Here teacher 1 over 5 and 1 over 6. Look at here I have the same numerator. So look at the small denominator. So 1 over 5 will be greater than 1 over 6. Okay, here I have 1 over 4 and 1 over 3. Here teacher I have the same numerator 1 and 1. So I look at the small denominator. It's a crazy fraction. 1 over 6 and 1 over 4. Here teacher I have the same numerator. So the small denominator will be the greatest fraction. Okay? Here 1 over 4 and 1 over 2. I have the same numerator teacher. So look at the small denominator. So 1 over 2 is greater than 1 over 4. The last question here, 1 over 4 and 1 over 8. Here I have the same numerator. So the small denominator will be the greatest fraction. So 1 over 4 is greater than 1 over 8. Students, if I ask you, here I have the set, and I ask you to write the fraction of the group that is red. Red teacher, yes. How many red shirts here? Just one. So I will write 1 in the numerator. How many all shirts? 1, 2, 3. So it will be 1 over 3 third. Okay? Look at the next one. Here I have, I want the red. How many red put here? Just 1. So I will write 1 in the numerator up. How many all? 1, 2, 3, 4, 5. So it will be 1 over 5. Another one teacher. I want to write the fraction of the group that is red. Here, how many red dresses here? Just 1. How many all dress in this set? 1, 2, 3, 4. It will be 1 over 4. And here 1, 2, 3, 4, 5, 6. Total 6 يا teacher. طيب الرد كام؟ Just 1. So it will be 1 over 6. Okay, this question, write a fraction to show what part of each set is circled. يعني اللي أنا عاملة عليه circled هو اللي أنا عايزة أعمل له fraction ليه. طيب في كام واحد أنا عامله circle هنا؟ Just 1 يا teacher. So I will write 1 in the numerator. Up. Okay. How many all? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So it will be 1 over 8. Here, how many circled? Just 1. It will be 1 up in the numerator. And the total 4. So it will be 1 over 4. The last one here, I circled just 1. So I will write 1 in the numerator. What about the total? 1, 2, 3, 4, 5, 6. It will be 1 over 6. Okay, my students? آخر حاجة. Here, my students, lesson 77, write one whole as a fraction. Here, my students, this whole one, I divide it in 3 equal parts. Okay, so the whole one equal how many thirds?
just 3. So how many thirds would it take to make one whole rectangle? 3 teacher. يبقى الريكتانجل علشان اعمله احتاجت كام؟ 3 thirds. طيب بنحل السؤال ده لما بيجيلي في الأسئلة بيجي ازاي وبنحله ازاي؟ تعالوا نشوف تعالوا نشوف الاكسرسايز على الليسن ده بتبقى ازاي. Question answer the following question. How many fourths does make one whole? one whole ده متقسم لكام fourth؟ 1 2 3 4 يبقى 4 يا teacher. طيب بنعرفها ازاي؟ كنا بنقول للولاد اكتب الفراكشن. هو بيقول لك fourth اكتب كده 1 over 4. ادي fourth يا teacher. ادي الفورث. يبقى وبص على الدينومينيتور. انا بسأله how many fourths يبقى هكتب 4. طيب this one how many fifths does make one whole؟ حضرتك بتقولي fifth يا teacher يعني 1 over 5. 1 over 5 يبقى في كام fifth in the whole one؟ يبقى 5 يا teacher. نبص على الرسمة ادي 1 2 3 4 5. الهول 1 هو مقسمه لايه؟ مقسمه ل 5 fifths. اوكي. how many tenths؟ اكتبي التنس كده كفراكشن. 1 over 10 نكتب التنس as a fraction. 1 over 10 يبقى في كام تنس؟ 10 يا teacher. النمبر اللي في الدينومينيتور. طيب how many eighths does make one whole يا teacher؟ اكتب 1 over 8 وابص على الدينومينيتور في 8 يا teacher. how many twenties؟ اكتبي 1 over 20 ولوك at the denominator 20 يبقى في 20 يا teacher. اوكي. تعالوا نشوف مع بعض. هنا يا teacher انا عندي 1 2 3 4 5 6 and 6 these are 12. انا عندي 12 يا teacher. بيقول لي الهاف of 12 يعني نص ال 12 دول كام؟ اخد نصهم كده يا teacher يعني دي نصهم كام؟ 6. تمام. طيب هنا بيقول لي 1 over 5 of 15. دول كلهم يا teacher 15. دول كلهم 15. طيب انا عايزه 1 over 5 منهم. 1 over 5 يا teacher 1 over 5. احلها ازاي بقى؟ انا بقول انا باخد النمبر البيج ده الهول، باخد الهول نمبر ده واعمل ديفايد على الدينومينيتور. اخد الهول نمبر واعمله ديفايد على الدينومينيتور. يعني 15 divide by 5 equal 3. اوكي. طيب تعالوا نشوف exercise تاني. 1 over 3 of 6 يعني third of 6. اعمل ايه يا teacher؟ قلت هاخد النمبر اللي هو الهول نمبر واعمله divide على الدينومينيتور. يعني 6 divide by 3 equals 2 ونعمل circle على 2. تمام؟ طيب اوكي. find 1 over 4 او find quarter of 8. قلنا بنعمل ايه يا teacher؟ بقول هاخد الهول نمبر اللي هو ال 8 divide by denominator. اقسمه على الدينومينيتور. 8 divide by 4 equals كام؟ 2 يا teacher. اوكي. find 1 over 3 or third of 9. قلنا بنعمل ايه؟ الهول نمبر divide الدينومينيتور يعني 9 divide by 3 equal 3 يا teacher. اوكي. another one. here teacher I have find 1 over 6 of 18. بنعمل ايه؟ بناخد الهول نمبر divide by الدينومينيتور يعني اقول 18 divide by 6 equals كام؟ 3 يا teacher. another one. find 1 over 4 of 16. اعملها ازاي يا teacher؟ خد الهول نمبر اعمله divide الدينومينيتور يعني 16 divide by 4 equals 4 يا teacher. another one. 1 over 8 of 24. اعمل ايه يا teacher؟ ناخد الهول نمبر اللي هو 24 اعمله divide by الدينومينيتور اللي هي 8 equals كام؟ اقول لنفسي هي 8 times كام equal 24 يا teacher؟ 8 times what equal 24؟ الاقيها 8 times 3. اوكي. طيب here find 1 over 5 or of 25. اعمل ايه؟ باخد الهول نمبر 25 divide by 5 الدينومينيتور equals 5 يا teacher. here find 1 over 3 of 27. اعملها ازاي يا teacher؟ يلا الهول نمبر 27 divided by الدينومينيتور اللي هو كام؟ 3. 3 times كام equal 27 يا teacher؟ 9. اوكي. another one. here find 1 over 4 of 20. اعمل ايه يا teacher؟ ناخد الهول 20 divide by الدينومينيتور اللي هو 4. 20 divided by 4 equals 5 يا teacher. Okay my students, it's very easy.
يلا معايا بقى find 1 over 6. يلا 36 divide by 6 equals 6 يا teacher. ها find 1 over 4 من ال 36. بناخد 36 يا teacher divide by الدينومينيتور اللي هي 4 equals كام؟ equals 9. اوكي here 1 over 9 of 90. بعمل ايه؟ اخد الهول اللي هي 90 divide by الدينومينيتور اللي هي 9. تمام يا teacher. انا عندي 9 divide by 9 equals 1 والزيرو زي ما هو بنسيبه يا teacher. اوكي find 1 over 7 of 35. ناخد الهول يا teacher اللي هو 35 واعمله divide by الدينومينيتور اللي هي 7. 35 divide by 7 يعني 7 times كام equals 35 ال 5 يا teacher. okay so here the last one 1 over 5 of 30. بناخد الهول يا teacher اللي هي 30 divide by ال 5 الدينومينيتور 30 divide by 5 equals what يا teacher equals 6. okay find 1 over 10 of 10. الهول يا teacher اللي هي 10 اعملها divide الدينومينيتور اللي هي برضو 10. اوكي انا قلت قبل كده ان number divide itself equals 1. okay thank you my students.